Lero Panyaso Voice Box, Comrade Jonathan Pili akuti lero patatha zaka zisanu chilowera chakwera mboma sakuona chimene Amalawi tinkapangira mademo kuti apita muthalika achoke pa mpando. Akuti akasiyanitsa mmene zinthu zinali ndi nthawi muthalika ndi nthawi ya chakwera, akuona kuti ayi nthawi ya chipita muthalikatu zinthu zinali kobwino. Amalawi tidapanga zinthu ngati anthu a m'Baibulo amene anasankha Baraba kusiya Yesu, tinasankha mdima kusiya kuwala. Ndine Klemodzi pana Panyaso Voice Box kunivoti Comrade Jonathan Pili akuti bwanji mankhani imeneyi ndipaka maliza timati mutuzi Amalawi maganizo anu in the comment section below pompano Panyaso Voice Box. Yeah, this is Wednesday 7 May 2025. Tawi yanga pamene kuti 2 minutes past 2. Yes, chigawo chimene chakumamawa mwini ndine m'bale wanu Comrade Jonathan Pili mamawa wa siku la lero. Mamawa wa siku la lero ndikufuna kunena kuti Amalawi pamene tikupita ku chisankho tizikhala tikuwunikirana ndithu ziwiri zitatu tiziwunikirana kunena kuti chabwino nchiti choyipa nchiti. Akuluakulu dziko lapansi limadana ndi kuwala ndipo dziko lapansi limasankha mdima ndithu. Dziko lapansi limadana ndi kuwunika limasankha mdima. Idafika nthawi imene Yesu Khristu anagwidwa opanda chifukwa chenicheni. Anagwidwa Yesu Khristu opanda chifukwa koma kumusemera nkhani zambirimbiri ncholinga chonena kuti apachikidwe aphedwe koma opanda chifukwa cha njiru, chifukwa cha jealousy pa zimene amapanga Yesu Khristu ali pa dziko lapansi. Zimene amapanga Yesu Khristu mwachiritsa kudwala ansembe ena amadukidwa nazo. Zimene amapanga Yesu Khristu kumadyetsa anthu anjala amene amamva njala anthu ambiri amadukidwa nazo. Zimene amapanga Yesu Khristu kuti osapenye alandire kuona kwawo anthu ambiri amakhumudwa nazo. Zimene amachita Yesu kuwamasula anthu mu nsinga zaumphawi za mavuto awo anthu ambiri amakhumudwa nazo. Anayisayisa kusaka njira kuti mpaka na Yesu Khristu ntchito zabwino zimene amapanga zimene zisachitikenso. Ndipo anthu a dziko lapansi atayesesa kusaka njira zimenezi zidatheka ndithu mpaka anamugwira Yesu kuyenda naye mabwalo osiyanasiyana. Ndikukafika naye kwa Pilato. Pilato atamva ananena kuti ndi nkhani itayimva mwakambadi zambirimbiri koma chifukwa chimenechi sichokwanira kunena kuti Yesu Khristu apachikidwa aphedwe. Koma chimene tingapange pano tingomkwapula, tikamkwapula timmasule. Anthu ananena kuti ayi kuti mummasule amene yuyu tikhale naye ife m'mamidzimu azikachiritsa odwala, tikhale naye m'mamidzimu azikadyetsa anjala. Ayi ife sitikufuna. Ndi bwino ifemo timasulire Baraba. Mukumva akuluakulu? Anthu a dziko chisankho cha anthu a dziko lapansi chimenechocho. Mwaona? Chisankho cha anthu a dziko lapansi. Ifeyo timasulire kuti Baraba ulo chili chigawenga chokupha munthu kanchogwirira chimaba mbuzi zathu m'mamidzimu palibe vuto. Ndibwire muti masulire chimene chichi ife tizikakhala nacho m'mamidzimu chizikatibera mbuzi, chizikagwiririra ana athu, ana asukulu, chizikapanga zimene chingapangecho kachizikadikirira pacho makapha anthu zilibe vuto. Koma Yesu Khristu tikufuna apachikidwe basi. Mpaka na Pilato kufika podabwa nkhani yake yomwe. Mpaka na Pilato kufika powasambira anthu m'manja kuti ine ndisindikuonapo nkhani iliyonse. Koma poti inu anthu mwafuna choncho, ayi pangani naye zimene mukufuna. Ndikuyankhula nkhani imeneyi chifukwa chani? Ndikuyankhula nkhani imeneyi poyerekezera dziko lathu linolo la Malawi.
dziko lathu la Malawi linasankha mdima kusiya kuwunika. Zifukwa zimene anthu ifeyo a dziko la Malawi, mabungwe osiyanasiyana munomo dziko la Malawi, anthu osiyana, zifukwa zimene tinkachitira zionetsero za ndiweyani makumba misewu, kumaphwanya mashopu, kumapanga zinthu zosiyanasiyana, zifukwa zimene tinkapangira zionetsero zimene zazi mu 2019 akulamuli Arthur Peter Mutharika nkhumata achoke, zifukwa zimenezo tikayilekezera ndi zifukwa ndi mavuto amene alili panopo, zifukwa zimene zijazi sizikukwanira ngakhale pang'ono, zifukwa zimene zosakwanira ngakhale pang'ono. Aya achoke sili kumfuna ngati imene ankakuwira anthu nthawi imene ankati Yesu Khristu apachikire pamene mfumu sinkapezera mlandu wina uliwonse kuti munthu ameneyo sakuyeneka kuphedwa, ayi kuti ngonkwapula basi, tikakwapula munthu ameneyo akuti ayi mutimasulire Baraba, ulo chili chokupha anthu timasulire ndikakhala nacho mamidziko, zimene tidapanga Amalawi. Tikufuna Peter Mutharika achoke, sitikumfuna. Ngakhale Peter Mutharikayu chimanga chili chochipa chili pa 10,000 thumba, sitikumfuna. Ife tikufuna chakwera basi. Ngakhale chimanga tizigula thumba kanti 200,000 palibe vuto, tikufuna chakwera basi. Ngakhale kutakhala kunena kuti mene zilili panopo kunena kuti china chilichonse nkhale mankhwala zipatala mulibe, komabe ifeyo tikufuna chakwera basi. Kuti munthu chenicheni chimene walakwa ndi chani? Chifukwa ndikufuna ndikutsimikizireni na Malawi kunena kuti Arthur Peter Mutharika analamulira zaka 6 osabapo, even ngakhale wamtambala msonkho wa Malawi na aliyense palibe. Umboni ulipo, inu ndine ndife mboni kunena kuti bungwe lija la anti-corruption linanyamuka kupita ku Page House kukampasa mafunso Arthur Peter Mutharika ena ndi ena amene aja anabwera ndi umboni onena kuti Arthur Peter Mutharika sanabeko even ngakhale 1 kwacha ya msonkho wa ife ya Malawi. Zimene ndi zosiyana ndi ulamuliro umene tili nawo pano wa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Kuti mumfufuze Dr. Lazarus Makafe Chakwera mene walemerera pano, ndalama zimene ali nazo pano, ndiye mukafunse kuti president salary yake ndalama zingati. Tatiyeni mufufuze kuti president salary yake ndalama zingati, nanga chabwino akapangitsa msonkhano allowance yake imakhala ndalama zingati. Mukapeza kuti walemera ali ndi mabiliyoni ankhani, manyumba kunja kugula osiyanasiyana, manyumba maiko akunja odula. Manivesa? Koma zonsezo Amalawi tikudziwa kunena kuti awawa ni mbava zenizeni, mbava osati zamasewera ya. Mukayang'ani ngakhale nduna zawo, takayang'ana na chimwendo amanga mahotelo odula, mahotelo osati amasewera. Koma zonsezo Amalawi tili chete, tilipe. Yang'ana ni nduna zosiyanasiyana muzione mene zalemerera mu zaka zoka 5. Zaka 4 ni miyezi 5 izo timaliza pa 16 September lapano. Mukaone anthu amene wawa kuba kwawo mene akubera nthata za njala zenizeni, nthata za njala. Kuti mukhulupirire kunena kuti dziko lapansi limasankha mdima kusiya kuwunika pa zonse zimene akuchita mdziko lino la Malawi. Pamene mfuwu wa anthu osauka ukumveka mamidzi, mfuwu wa njala, mfuwu osiyanasiyana wa mavuto osiyanasiyana mdziko muno, kodi ndi ndani amene akudzuka ndikuyima limodzi ndi Amalawi osauka? Mukapeza kuti palibe. Dziko lapansi limasankha mdima kusiya kuwunika, monga ifenso Amalawi tinasankha mdima kusiya kuwunika. Lero mene zinkakhalira nthawi imene ijayi Arthur Peter Mutharika akulamulira,
amawairesi osiyanasiyana lero amene atula nkhani amene amayankhula kumalemba zinthu osiyanasiyana lero kuti si onsewo anatsekedwa pakamwa ndima anasankha ndima anatsekedwa pakamwa anapasidwa ndalama anagulidwa lero kuti tapitani mupite bungwe lija la HRDC limene linkachititsa zionetsero mdziko lino la Malawi lero mwafunse kunena kuti kodi chete ameneyi ngonena kuti zinthu zikuyenda bwino mwaona kuti sizikuyenda bwino anagulidwa onsewo anapatsidwa ndalama ngakhale mfuwa anthu osauka odzimveka kumamidzi alibe nazo ntchito bora iwo ndalama zikulowa bora iwo akudya ngakhale mfuwa anthu udzimveka m'mamidzimo mfuwu wa umphawi alibe nazo ntchito bora iwo zawo zikuyenda tapitani malo osiyanasiyana mupite ndithu amene ankachichitika nthawi imeneja mabungwe azipembedzo paki mukayifunse kunena kuti kodi mifuwu ikumveka poti azibusa amakhala ndi anthu matchalichimu kodi umphawi wa Malawiwu sakudziwa poti mifuwu ikumveka ngakhale ku tchalichi mukapeza ali chete onsewa anapatsidwa ndalama mabhanzi onsewa ndalama analandira makobiri lero mupeze ti mabungwe lero osiyanasiyana anthu amene amayankhulapo pa nkhani zosiyanasiyana lero mukapeza kuti kulisi monse mmene chipani cha Malawi Congress Party president ako amene ali Dr. Lazarus Makaficha Chakwera anathirathira ndalama pena paliponse musayiwaletu paja kunena kuti Satana ndi wochenjera kwambiri Satana ndi wochenjera kwambiri chifukwa Bible Satana amafanizira ndi njoka chifukwa njoka ndi wochenjera kwambiri pamene ukuyankhula kuti njoka iyo ukapeza kunena kuti nthawi yomweyo ukapeza kuti akukosa kuku kudutsapa imathamanga ndi wochenjera zochitika zake tsopano wathirathira ndalama pena paliponse ncholinga chonena kuti anthu akhalebe mu mdima asaone kuwala anthu akhale mu mdima asaone kuwala zoopsa kwambiri ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti mavuto amene Amalawi akukumana nawo lero ndikumapeza kunena kuti adindo ambiri kuti sakupanga zinthu zamphamvu akafuna kuyankhulapo kungoyankhula pang'ono basi apezeka kunena kuti aja atengapo kandalama kawo basi atenga kandalama kacha nkhwapatsa akati atseka akati asoka pakamwa osayankhulanso ndi zinthu zokhumudwitsa kwambiri dziko lapansi dziko la Malawi linasankha mdima kusiya kuwunika zifukwa zimene tinamchotsera Peter Mutharika pa mpando kuyerekezera ndi zifukwa zimene lero Dr. Lazarus Makaficha Chakwera ali nazo ife tikuti Peter Mutharika analibe chifukwa china chilichonse chomchotsera pa mpando koma chifukwa chonena kuti anthu tinakuwa kunena kuti iyayi Peter Mutharika yachoke chifukwa chonena kuti anthu tinanena kuti iyayi apachikidwe Yesuyo apachikidwe timasulireni Baraba basi Baraba tikakhale naye Baraba kazi kaba kazi katipha ife tikufuna Baraba mwaona akuluakulu lero tatiyeni muoneni muone boma limene lili zaka 5 tatiyeni mufufuze kunena kuti pamene tangotsala ndi mwina ni mwezi okhauna mwezi wa mawa wa Juni pa 10 Juni pamene tikukumbukira za imfa ya CKC amene anali vice president wa dziko lino amene adamfa imfa yosamvetsetseka ngakhale mpaka na lerolo amene anafa ndithu imfa yosamvetsetseka mpaka na lero adakamba aboma kukamba kunena kuti ripoti imene labwera ku Germany ndi ripoti imene jenali yoyamba ndi ankanena kuti libwera linano lomaliza limene Amalawi mudzadziwe kuti zinakhala bwanji kodi lero ripoti limene lolo linabwera nanga ndi Malawi uti
amene akuyankhula mwamphamvu kufunsa kunena kuti kodi ripoti lotsiriza la ku Germany lija lili kuti? Dziko lapansi timasankha mdima kusiya kuwunika. Lero osali chete tamuiwala Dr. Saulos Carlos Chilima, tayiwala ndithu zintchito zake zabwino, tamuiwala kuti anali nzika yabwino ya dziko lino. Ndikamva ndikamaona izi ndimadziwadi kuti dziko lapansi timasankha mdima malo mokuwunika. Ripoti lotsiriza limene limembekezeka kubwera ku Germany lili kuti? Ndi zinthu zambiri zimene tingathe kukhala ndi mafunso, koma zonsezo palibe chimene tikuona. Adindo mawayilesi osiyanasiyana kuyankhula. Sitikuona ife ngakhale yazipembedzo, bungwe lija la zipembedzo likuyankhula. Palibe china chilichonse chimene likuyankhula, lili chete. Ndizoona dziko lapansi timasankha mdima malo mokuwunika. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri. Mukhale ndi mawu abwino, mawu opambana. Ambuye akudalitseni pamene tikusinkhasinkha pa 16 September pano kukasankha kuwunika, kusiya mdima umene watikuta dziko lonse lino la Malawi, umene sitikuona chiyembekezo. Koma Ambuye Mulungu alipo, chifukwa mu zonse Mulungu wathu ndi wamphamvu, amayika njira popanda njira. Choncho tiye tipemphere zolimba. Ambuye Mulungu atithandiza ndithu. Ambuye Mulungu ndi wabwino, sangatisiye, sangatisiye ndekha. Pamapeto achina chilichonse tidzayimba nyimbo yachipambano yachigonjetso. Tisayiwale kuti Aisraeli akutuluka mu dziko la Igupto akuyenda anakumana ndi ma challenges. Pamene amayenda amati akayang'ana mkono wa manja phiri, mkono wa manzere phiri, kutsogolo kwawo nyanja, kumbuyo kukubwera adani kuti atipanga bwanji. Koma Mulungu pamenepo, pamene panatha nzeru zawo, pamene Mulungu anayikapo njira. Ndikukambatu kwa inu anthu osaukitsitsa kumamidzi, amene mulibe kuthekera kupanga china chilichonse, koma adindo ndi amene akupondereza chifukwa iwo akulandira, akupeza zosowa zawo. Adindo amenewo ndikunena kuti asiyeni dzanja la Mulungu, chifukwa dziko lapansi limadana ndithu ndi kuwunika, koma limasankha mdima. Zikomo kwambiri.